Vinga, anem allà. Ja hem avançat força. A veure, anem a gravar. Té de ser un moment passar ja, no? Sí. A veure, anem a mirar. Anem primer la... Nobody's getting in here. Tu. The hell? Amigo. Interessant. És a dir... Vale, a clar. Vale, pues anem a poc a poc. És a dir... Ara sí que no podem passar aquí. Però podem passar per allà. Keep an eye on the door. Podem anar a mangar això. Vale, doncs sí, anem a mangar això. Anem a mangar. Aquí està tot net. Podem intentar passar per aquí sota. Vale. Focus, you Aquest piece no of veure, shit. no? Vale, doncs som-hi. I... Maybe I got what you need. Vale, let's go. I could talk to you all day. Nobody's getting in here. A veure aquí. Aquí. Molt bé, aquí. Aquí. I ara anem a... Keep an eye on the door. Doctor, anem a buscar la... I... let's go. La... Ho tenim tot, no? Sí. Vale, seguim. Vale, vámonos. Vale, let's This go. won't happen on my watch. Vale, a veure, aquí. Aquí. Secure the goddamn train. Ah, vale, que aquest ve cap aquí. Vale, aquest ve cap aquí. Focus, you piece of shit. You hear that? Can't leave that here. Motherfucker. Okay. Hey, Keep an eye on the door. cops are not allowed Joan, here. molt malament. Vale, tornem a començar. Ja està, ja està quasi, vinga. Vale, let's go. Ai, no. Això és molt arriesgat, Keep an eye on the door. Però el tenim amb aquest, però ja el farem. Està bé. You're a beauty. Vale. Això per on el tenim? Sure. Whatever. Secure the goddamn train. Ja tenia aquest. I'm all ears, honey. No, mira. Focus, you piece of shit.
Vale, pues está bien de ver. Focus, you piece of shit. Vale, ara. Atenció. Oh, Nobody's getting in here. no necessitem per perseguir. Vale, ara let's go. Toca trobar, a veure com ho faig per... O intentar, eh? A veure, aquests que em vaja. Keep an eye on the door. Ja, bueno. Si no sé si la persona ja està. Mira. Vale. Secure the goddamn train. Vale. Quan se'n va, no? Espera, que hi ha aquest d'allà, jo. Uf. No ho This veig. won't happen on my watch. I aquí no puc tirar. És que està rodejat, aquest home. Jo t'hi dic cap aquí, és que no veig solució. Mira. No l'he vist. Aquest tira bé, Focus, you piece of shit. tira bé. Mira cap aquí. I aquest... Vale. Hem investigat tot, perquè és que si no, no ho veig gaire. No This mira won't gaire. happen on my watch. Jo per veig. A veure. Mira. Quin és el camí? Ah, calla, perquè salta aquí. Keep an eye on the door. Ah, vale. O sigui, aquí... Salta aquí. Vale. Vale, aquí salto bé. A veure, tornem enrere. Sí, anem ràpid. A veure, sí. Keep Vale. an eye on the door. Vale, perfecte. Jo crec que no, no? What the? Què he parat, tio? Vinga, un menys. Molt bé. Un menys. A veure si... Aquest nivell aquí... A veure... Vale, aquest no Nobody's veu. getting in Vale, here. va, anem a matar. Vector? Necesito un tiro aquí. Secure the goddamn train. Vale, preparat? Vale. Espera aquí. Vale. I aquí no veu.
Per tant, This li won't puc happen donar. on my watch. Vinga, preparats? Let's go. Yes. Vinga, ja està. Vinga, vamos allà. Focus, you piece of shit! De fet, ja puc saltar cap aquí, Sí. The hell? Ja està. Keep an eye on the door! Ja tenim aquests quadres. Perquè tu havies de pujar per aquí, no? També. Potser sí que seria més fàcil passar per aquí. Sí. I aquí fem... I aquí els matem a saco. Vale, doncs anem a matar Nobody's getting in here. Vale, matar-la. Sorry, girl. Grow a beard, then we might get caught. Vale. Oh, what might be in there? Secure the goddamn train! Ja està. Vámonos. Vinga, ara matem. That? Un moment, que aquí és una This guia. won't happen on my watch. Guatito. Espera. Espera. Fem-ho ja. Hi ha armament aquí, tio. Wonder how often accidents happen around that saw. Thinking about causing an accident yourself? It sure looks mighty sharp. Vale. Focus, you piece of shit! Què fa? Let's put this on hold. Vale. Vale, ja. I ara aquí, no? Guatio. This won't happen on my watch. Mira. A veure. Guatito. Nobody's getting in here. No sé si... Anything unusual? No ho sé. Per què se fa? Focus, you piece of shit! Aquí, ok. No, això. Jo mira aquest monitor perquè m'està parant cada 2 per 3. Va, a veure. No sé si... Això va puta rara. Bueno, no. Keep an eye on the door! A veure. Aquest no. Oh no, you don't. I aquesta no sé, no?
Secure the goddamn train. Vale. Don't let her fool you. Vale. I'm going up to take a look. Vaig. Keep your eyes peeled. Do you always eye wear on the such door. tight jeans, Mr. Cooper? Beg your pardon? Just keeping my eyes peeled. No! Ui, ara. I see you, asshole! Uah, tio. No sé com arreglar això. You got no bounds He de here. tornar enrere. No sé com arreglar això. That ain't fair. Mira. Anem a baix? Keep an eye on the door. What? Què és? Jo crec que és un bon moment per matar això. Nobody's getting in Shit. here. Jo crec que no, tio. Anem enrere. This won't happen on my watch. Vale, anem enrere. Enrere. Let's go. No veig res, No veig res. Focus, you piece of shit. No veig res, no. Ready for Flagstone. Jo crec que ho he de fer tot instant ja. Hey, now. Secure the Bueno, goddamn train. Està-m'ho tot. Jo crec que... O marxar directe. També, en vez de fer això... I'm going up to take a look. Keep your eyes peeled. Do you always wear such tight you jeans, piece of Mr. shit. Cooper? Beg your pardon? Just Vale, keeping què my pot eyes passar? peeled. Ja tinc Look dos. who's here already. You're a sight for sore eyes. I aquí no hi ha cap. I ara aquest se'n pot anar guiral. Guardem. Vale, aquest està guirat. I anem. Secure the goddamn train. Altre canvi. Què vols veure? Vinga, let's go. Jo estic amb el nen, perquè si el pare ja està despert, jo ja està despert, aprofito per jugar. Vinga, què vols veure? Això? Vinga. Vinga. Let's go. A veure. Let's go have a drink later. A veure, si jo aquí... Mira. Fa. Keep an eye on the Aquest és door. negre? Aquesta hauria de ser. Vale. Podria començar. Aquesta... Se'n va aquí. Vale. I aquest se'n va. Maybe sure. Sure. Vale, aquí. Tu no Nobody's getting in here. ves. All Espera, right. 3. Ara.
a beauty. Vale, dos. We got troublemakers here. Let's find them. Looking. Gotta find them. Anybody find anything? Aquí es que... We gotta smoke them out. Ah, crec que... Jo crec que encara podem fer-ho. Whoa. Look at you. Sí, vale. Espera. Espera, F. I'm here all day, honey. Calcular si no. Focus, you piece of shit! Sure. Whatever you need. Anything unusual? Un. Dos. I'm listening. I'm listening. I... Vale. This won't happen on my watch. I'm listening. Vale. No, no. Fue una cosa. Era al... Oh. Look at you. Aquí tampoco. No hubo notación. Yeah, I'm listening. Keep an eye on the door. Well, careful! That's a sniper! Oh, there's a sharpshooter. Sneaky Hey, motherfuckers. fellas, it's time to get him. They're getting away. Whoa, We got a sniper. Keep looking. Gotta find him. Who's there? No more surprises. Get him for good. Okay, Look let's in. get this up. There's a sniper. There's a I heard sharpshooter. that. Fools, easy. Guys are hiding Search good. everywhere. Fine, you know. Yeah. Gotta smoke them out. Search everywhere. Man, they're picking us off. Hey now. Shit. Se acabó. Let them get away. Hunt's on. They gotta be around here I somewhere. know it. Ha sido toda bestia. O bueno. Give Keep up. looking. Whoever finds them gets Yep, their we stuff. almost got him. For fuck's sake, where are they? A veure. They're here. Ja que These fan. guys are hiding good. I know they're Fet una here. neteja. Keep looking. Looking. Gotta find them. Get about it. Vale. Get him Anem a another esperar. time. Ja pensava que s'han anat. A veure. Molt bé. This won't happen on my watch. Ja està quasi, vull dir. Me queda... A veure com fem. Ara ja... Què passa, bo? La veritat és que... El que no té sentit és que jo et vagi a francotirador per aquí i acabi matxacant a tothom així. Això és la part que... Bueno. A veure... Hem agafat aquesta. Ja em veure. Hey, you! No, fa, what is What? Trespassing, huh? Bé, això no està bé, ho sàpigues. Bé. Bé. Ara que ho tinc tope fàcil... Anem a fer-ho bé. A veure.
Déu mira. Anem a fer... Anem a fer-ho veure, és que no sé. Vale, Yeah. ja veurem. Bet I can help you. A veure. I can talk to you all Vale, day. 1, 2 i... I'm all ears, Doncs honey. això, fem-ho així perquè és que... I ara, negat, fora. Ja està. Suposo que no. No, ja està. Doctor, des de la porta. Yeah, I'm listening. I... Allà també. I ja està. Vale. Vinga. I ja hem acabat. Let's go! Capítol 1 fet. Queria fer això. També. Com he de fer això? Bé, ja estic, no? Com he de fer això? Entra per aquí, La porta aquí? No veig la porta. No veig la porta. Coneix la porta aquí, no? A veure. Ah, aquí hi ha la porta. Vale. Ja està. No es veia per la càmera. S'ha de mitjar la càmera aquest joc. I ja ho tenim. Everybody, on the train. Capítol acabat. Let's go. I s'acabó. I ara comencem el capítol 2. Molt bé. Placa de xerif. Logro. Ja que la vaig obrir l'aire condicionat. Tenim una mica d'aire, carinyo, que està una mica de eh? Wow, yo tírame agua. Si vols més aigua, agafa. Una mica de calor. Posem una mica d'aire. Vinga, let's go. I anem a fer el You sure capítol 2. about this? Absolutely. I'm not finished with David. I'd rather you stay with your ranch, And I'd rather see what you got. if you insist. Damn it. Not my lucky day, it seems. Another round? I think I'm good. I warned you, he's a damn cheater. I kinda have to cheat against you. Finally. Trust me, it's worth waiting Una for. mica d'aire i ja parem. Vale? Vinga, let's go. So, Voy a agafar ara. what about the train? We'll ditch it. Don't need it to get to New Orleans. What's in New Orleans? Just an old bounty I want to catch up on. Bé, Frank, huh? I know that face. Works for the DeWitt Company now. Hey, let me see it. ui, ara que s'ha acabat. That's an old picture. How long has this hunt been going? Long enough. I'll finish it in New Orleans. Guess we all have our troubles. Hector, it tastes amazing. I told you so. I think it's a bit salty. Well, there's definitely some salt missing. Oh, okay, it sounds like there's more left for the two of us. I didn't say I don't want more. Vinga, let's go. It's just not properly spiced. Oh. Shut up, McCoy. Vinga, capítol 2, a veure com comença. Home, ja. Vale. Ah, vale, podria haver ficat... Vale, això de passar ràpida. Vale, siguiente... Soy guapo, Vale.
Segueu coopera ara. Vinga, anem. Vamos allá. Capítol 2, senyors. Cañón del diablo. Let's go. Vinga. El Canyó del Diable és un lloc amb moltes històries, tal com suggereix el seu nom. Poques d'elles acaben gens bé, típic de l'oeste. Habitat successivament per natius, colons, buscadors d'or, sobretot per bandits. Cada un dels seus moradors ha derramat sang dels seus predecessors en aquesta terra polvorenta. Una vegada, l'home castellà, es diu Frank, va venir amb els seus homes i va arreglar aquest lloc per si mateix. Durant els següents anys, molts caçarrecompenses van creuar la frontera en busca de Frank. Un d'ells va ser Agent Copper, nostre superheroi. Hola. Capítol 2. De fet hauria de parar i tornar a fer el vídeo perquè seria el capítol 2. Bueno, veurem la intro i el deixarem aquí. I gotta get to Pa. I farem una gravació. Couldn't have come alone. Spread out. And watch the bridge. Nobody crosses it. I tornem a copiar la petita. I ja està. Pues això, el que us deia. Tirem enrere i... El que va passar és que... Bé, jo crec que sí. Guardarem, pararem la gravació per començar el capítol 2 en un nou vídeo. Espereu un moment.